Coba dhâddhi warung Madura. Hanya cakang. Lah, dâri kacakangan-kacakangan ghellâ' pas ngoca' bahwa ollèna kabbhi rè ollèna lako sara. Pas kecca', molaè kecca'. Ngabâs orèng Krismas kèng korang ghârâ' dâ' nèka. Mana-mana nè ta' patè èangghuy. Pokokna mon lancar la. Kabbhi bâdâ la kecca' pènter, wa. Iyâ, kabhutowan bâdâ ongghu, misalnya parlo mobil, bâdâ. Ghi, atau bento, bâdâ. Akhèrra dinènga' ghânèka, nèngghi karna bânnya', karna abâ' sehat, wa kasratu amwalihim, pèssèna bânnya', fayaghibuna hina idzin an sifatihimud dzatiyah. Akhèrra sifat dzatiyah, satu kesatuan bân kaodi'ân dzatiyah, secara dzatiyah, kita nèka kan bhuto ka Pangèran. Sifat dzatiyah artèna kodhu. Akhèrra pas èlang. Èlang. Tapè mon ta' pangalaman soghi, orèng nèka ta' anu, ta' bisa ngalamè nga' ghânèka, ta' ngghi. Dhâddhi, mon pas mèskèn malolo, iyâ enga' ka Pangèran dâ' nèka. Dhâddhi, tobhât ka sapa tadâ' dâ' nèka. Kèng mon pas ngalamè soghi, pas loppa ka Pangèran, terros akhèrra nèka pas ghâgghâr, bâdâ la ngalamè dâ' nèka. Rassana tobhât ka sapa onèng. Dhâddhi, bânnè pas soro mamèskèn, ghi. Soro pasoghi, kèng kaulâ nèka paènga'. Paènga'. Terus, kemudian, fayuridu alaihim asbabal ittirori. Ketika kita nèka sudah lupa diri, maka bi Allah èpatekka sareng Allah alaihim asbabal ittirori, sebab-sebab abâ' sè pas bhutowa ka Pangèran. Liyudzakkirohum, sopajâ Allah maènga' dzalika dâ' ka ka'dissa ittiror, kama qala, akadhi dhâbuna musannif, wurudul asbab ila asbabil ittiror. Karena kabhutowan ghânèka penting, kabhutowan nèka penting. Artinya kita bhuto ka Allah nèka penting. Ketika kita loppa, bi Allah èpadâteng wurudul asbab. Dâteng bânnya'-bânnya' sebab, sebab bhuto, wa hiya umurul qahriyah, yaitu adalah perkara-perkara sè rupana paksaan, min marodin, dâri sakè', langan sakè', dâri kan. Dhâghâng bessè towa, dhâghâng bessè towa. Adâ' ngantok, adâ' ngantok. Adhudhi ka orèng molaè kacèr, lantang, yâ. Molaè kacèr. Mon nyoro orèng, kan sakè' ta' marè kalakon sè partama, la nyoro polè, dâ' nèka. Arèya. Arèya, dâ' nèka. Sakè' ta' marè, arowa pamarè, gitu, yâ. La molaè pènter, la. Akhèrra bi' Pangèran, yâ, pas molaè èpabangkrut. Molaè pasakè', dâ' nèka. Molaè pasakè'. Pas tèmpang dâ' nabin. Bârâ, bârâ, bettessa lo bârâ. Bettessa bârâ, ta' bisa nyurvei, la. Waju' bân sakè' tabu'. La, arè teguran dâri Pangèran, èpasakè' tabu'. Iyâ, alako takerjhât malolo, Pak. La, la takerjhât malolo, ah. Ghârâ tabu'na. Abâi. Vaksin bân apa rè? Pelka'. Pelka'. Yâ, la termasuk dâri tabu' nèka kan la ta' bisa kan ngakan pa-apa dâ' nèka. La molaè, bon, panyakèt dâri soghi kassa', bon. Molaè. La kebiasaan nyaman, wah. Pa-apa nyaman nyoro, rèng. Pa-apa nyaman nyoro. Oca'na mon ta' ètoro', manuan mamudhârâtan ka orèng laèn, rèng. Gaji ro pas macet orèng. Mon ta' ètoro', rèng. Yâ, akhèrra nèka ngorangè, ngorangè, ngorangè. Wa harrin bân rassa panas. Udah molaè gumigil, panas cellep. Wa barodin bân cellep. Iyâ, panas cellep berarti. Wa ghairi dzalik bân sebagainya. Hal itu mudzakkaratun laka bima ay alba li siyadati. Hal itu adalah pengingat dari Allah ketika bima khofa alaihi minha. Ketika kabhutowanna abâ' nèka molaè èlang ka Pangèran. Sè abâ' parlo ka Pangèran nèka molaè èlang. Sèfat amatowa kassa' molaè bâdâ. Sèfat amatowa, gâ'-maghâghâ', Iyâ, mon pas andi' pèssè ta' maghâghâ nèka mon ta' kèng lajâ santrè sè pernah ajhâr sabellunna kan malarat lagi. Pagghun naonga, pagghun. Kita ta' atè ghântè mobil bhâi, mon pèssè lancar nèka bâ' malarat. Ta' atè ghântè mobil, ghântè roma, atè ghântè. Binè tè ghântè dâ' nèka. Iyâ, dâ' bânnya' kassa. Andi' binè simpanan, èsimpen dissa', simpen dissa', karna cocok panyakèt dâ' kassa. Dhâddhi kalèbun bhâi. Nèka mon ta' maèn diskotik, nèka malarat. Malarat, jhâ' lakar panyakèt dâ' ghânèka pon. Loppa bahwa sakabbhiyânna nè'mat ghânèka dâri Pangèran bân kita nèka parlo. Nèka parlo ka Pangèran. فإذا كنت في غفلة عن اضطرارك الذاتية, ketika sampèyan nèka loppa tentang kebutuhan dzatiyah, kebutuhan sè lakar kodhu, kodhu abâ' nèka ngakonè jhâ' bhuto ongghu ka Allah. وأورد عليك مرض أو فقر, bân bi' Allah èpadâteng bentuk sakè' atau bentuk fakir, اضطررت إليه, maka pas bhuto. Bhuto. Ketika kita soghi, pas bangkrut sakalè ngadâ', langsung Pangèran sè kèngèng ngadâ'. Dhu, ya Allah. Orèng sakè' bhâi, sakè'. Ketika èberri'na pèssè, ta' tertarik, rè. Sè èkaparlo rè bârâs. Orèng andi' otang, èberri'na kakanan, ta' tertarik, rè. Ta' nyaman ngakan. Sè èkabhuto, otang lonas. Otang bânnya' ghâllu dâ' nèka. Termasuk iyâ neng bab sakanca'an, bab sakanca'an. Ketika abâ' nèka la adâ' pa-apa rè kan, la molaè èsèngghâi bân kanca. Sabbhân la cè' loyal, la cè' loyal, nèka. Ketika kita loyal ka kanca, tangki bânnya' abâ' aniyat rè, kanca rè, iyâ dhi' engko' rè. Iyâ dhi' engko'. Bânnè asadhâka kaangghuy anè'matè rassana anu, nè'matta Pangèran lagi. Bânnya' bherri' engko', misal engko' serrèng aberri' ka Kak Jumali. Yâ Kak Jumali rè odi' dhi' engko'. Itu mah boleh. Jhâ' la karna itu bahasa sè biyasa. Lah, ketika abâ' la sakè' èdina'aghi bi' Kak Jumali, la èdina'aghi, parasaanna abâ' Kak Jumali ta' tao balas budi, padahal bi' Allah itu hanya teguran. Malè kita tao diri, neng hal apapun kita nèka parlo ka Pangèran. Parlo. È dâlem kabâdâ'ân soghi kita parlo ka Pangèran. È dâlem kabâdâ'ân mèskèn kita parlo ka Pangèran. Ketika kita romasa sudah naik derajat, rasa parlo nèka ta' ollè èlang. Karena ketika èlang, èpadâteng paènga' bi' Allah, ghi' aropa sakè' nèka. Aropa sakè' atau aropa fakir. La pas ta' kellar apa. È pas karo carètana jhâ' lambâ' pernah soghi tadi. Pernah ghântheng lambâ' tadi. Bânnya' cewek. Bânnya' cewek, tènabi capo' HIV. È pas karo karè carètana tadâ' apa. اضطررت إليه, akhirnya pas bhuto, cè' bhuto ka Allah. وظهرت لك صفاتك الذاتية. Bân pas paddhâng ka bâdân nèka صفاتك الذاتية. Sifat sè aropa dzatiyah, sè cè' lakar kaharusan. Iyâ, pagghun Allah sè kèngèng. Allah, ma' bâdâ dâ' iyâ, Allah. Bilâ sè lonas, ya Allah. Lambâ' sèyang malolo, ya Allah. Mangkèn malem malolo, ya Allah. Iyâ, ora la. Ajâ lerpa tè dulu. Alako ta' kellar. Binè la molaè tobuk sè arabât ghânèka. Ana' la aromasa bhusen so-lesso alako arabât bâdân ghânèka. Iyâ, terros ka ghânèka. Terros. Dhâddhi abâli ka Allah dâri adâ' nèka nyaman. Dâri adâ'. Lah, ketika itu terjadi, ketika itu terjadi, بعد أن كانت مغطاة عنك, setelah ketutupan, anu nèka, kebutuhan ka Allah la ketutupan, بالصحة, dengan kesehatan, والجدة, bân kasoghiyân, فتكون حينئذ بحق العبودية. Lah, ketika nèka setelah terjadi, maka kita nèka la dhâddhi hambana Allah sè teppa'. بحق العبودية. وتدعوه سبحانه, bân adu'a sampèyan dâ' ka Allah, برفع ذلك عنك, kalabân maèlang sakè' bân kafakiran ghellâ'. قال بعضهم, adhâbu sabâgiyân ulama, "إنما حمل فرعون على قوله تعالى، أنا ربكم الأعلى." Fir'aun nèka kan bisa ngoca', "Ana rabbukumul a'la," engko' pangèran bâ'na sè palèng rajâ. Tulul afiyah, ya karena sehat malolo. Ta' toman sakè'. Wal ghina lubsa arba'ati mi'ati sanah, bân soghi selama 400 taon. Lam yatasadda' ra'suhu, ta' pernah kè' cèthak. Wa la humma jismuhu, ta' pernah maso' angèn. Wa la yadrib alaihi araqun, bân ta' pernah maghili anu, apa araq? Pello. Ta' toman lako sara. Iyâ. Ini nyamana tuding, ah. Sokon sè èpaduding ta' kèra. Ya, ketika karena ta' toman sakè', odi' nyaman, terus-terusan ngajhi, fadda'a ar-rububiyah. Akhir pas abâ'na mengakui Tuhan, ini. Mengaku Tuhan. Walau ahadathu syaqiqah, jhâ' syaqiqah pernah sakè', syaqiqah nèka saparo nèka. Pernah sakè' saparo, sakè' sakonè' bhâi. Sa'atan sakejjhâ', sa'atan wahidatan sakejjhâ', awil malilata, otabâ pernah ngarasemè bhusen, kulla yaumin, è dâlem sabbhân arè, la syaghalahu dzalik an da'war rububiyah. Maka Fir'aun nèka ta' kèra dâ' nèka, tapè bakalan sibuk kaangghuy ngatasè masalana. Iyâ, mon abâ'na sakè', orèng sakè' kan sibuk sè mabârâsa sakè'na, ngghi. Lakona ta' parlo polè, orèng bhusen rè sibuk dhâmma sè maèlanga bhusenna. Loppa ka urusan-urusan masombong abâ' ghânèka loppa. Dhâddhi, mon bi' Allah èpasakè', jhâ' pas ngoca' musibah. Sakejjhâ'-sakejjhâ' musibah. Èngghâ teguran jârèya Allah, malè sajân semma' ka Allah. Wah, tepakpak musibah, ta' kèra. Tepakpak musibah. Sakè' sakonè' musibah. Otabâ kapatèyan pas musibah, ta' kèra. Sè palèng sara musibah rèya korban tadâ' pèssè, ta' kèra. Sengka sè aghârâ. Entara ka hatama sengka, nganu rè sengka. Dhâddhi, mon bâgiyânna alako, abâ'na la pas alako, dhâddhi. Dhâddhi, saompamana malem, la dâpa' bâkto malem, istirahat. Jhâ' alako malolo. Karena ketika kita ghânèka maksa kaangghuy alako, jhâ' ollèna, ollèna ta' sabârâmpa, sakè'na tamba. Sakè' sampè' 3 arè. Bâgiyân jhâ' kandhâ'ân nga' nèka nè'matè torè jhâ' kandhâ'ân. Lagghu' alako pacakan. Ta' nyaman ghârâsana ka abâ'. Wa hadza, wa hadza, dhâmma. Wa hadza, apa rè? Wa hadza fi haqqi ghalibin nas. Bân nèka sè berlaku fi haqqi ghalibin nas, è dâlem kabiyasa'anna manossa. Misal abâ' sakè', abâ' lambâ' soghi, kanca sering panyapa, kanca sering arembhâk, ketika abâ' mèskèn, kanca èlang kabbhi, ta' osa serro, jhâ' la kabbhi Pangèran kodhu nèka. Ta' osa serro enga' ghânèka. Jhâ' jâ-rajâ serro. Mangkana bhidhâna ngghi, orèng sè lakar betul-betul tunduk ka Allah, bân sè orèng ta' tunduk ka Allah, bhidhâna kennèng bhânta. Misal bhânta nga' ghânèka. Engko' yakin engko' bhâkal sukses, contona. Engko' yakin dâ' budina engko' bhâkal ngangka'. Kèng satèya engko' parappa'na ta' nyaman, bârâmma nga' rèya. Satèya engko' parappa'na ajhuwâlâ bangkrut, kèng engko' yakin sèttong arè bhâkal nemmo ghânèka. Yakin èsabâ' ka adâ', musibana ghun karo èghâbây sampèngan. Bânnè pas, "Adhu, Kè', jhuwâlâ rè ta' paju. Ajhuwâlâ rè ta' paju. Ghi' ana' sakè'. Ghi' bâdâ sosolan kapatèyan. Padâ enga' engko'." Arè nyamana orèng putus asa. Orèng sè jhâ' lakar nengko'è seakan-akan ro Allah ro ta' peduli ka bâdâna dhâddhi. Ditorè bâgiyânna hataman, iyâ, hataman hadir, ya. Bâgiyânna nyetor cèlèngan, nyetor, ya. Ta' kèra mèskèn. Bâgiyânna mellè tana, mellè ghânèka. Tèka lèkèt 50.000 ghânèka. Tèka 10.000. Malè anyama abâ' rèya parlo ongghu ka Pangèran. Lèbât jhâlân-jhâlân sè jhât lakar sesuai kalabân tuntutna Pangèran. Ghi pon ghânèka. Malè ta' terlalu abit, monggo bisa tanya. Oke.